Baik, kita akan bersama penyampaian materi tafsir ya surat Al-Fil pada guru kita Ustaz Ucup. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wa nasta'inu wa nasta'inu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ma jalasa qaumun majlisan lam yadhkurullaha fi wa lam yusallu ala nabiyyihim illa kana alaihim qirratun fa in syaa'a azabahum wa in syaa'a ghafara lahum. Hadisun hasan rawahu Abu Hurairah. Wallahu taala wa alam bimuradihi. Amma ba'd. Para hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, puji syukur kehadirat Allah atas limpahan rahmat dan taufiknya kita bisa bermuajahah dan bermujalasah di majlis yang mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Amin. Juga salat serta salam kita sanjungkan ke hadirat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Abu Hurairah meriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya ma jalasa qaumun majlisan lam yadhkurullaha fihi, di mana saja satu kaum mereka duduk satu majlis, satu perkumpulan, satu komunitas atau apa saja di tempat mereka berkumpul, namun lam yadhkurullaha fihi, dalam majlis tersebut, dalam perkumpulan tersebut tidak kalau kami dikencang assalamualaikum berapa ya Saya dari Labuan Hujan. kali jaling mau kayak sinyal letik sinyal Melempem. Sama kali pikiran cacing kan salaman ya. Topik kali. Wah, kumaha cek ngomong mahat mah. Hujan kumaha nya mah ka sawah jeung mah gitu. Tenang kayak cacanan tenang. Ya. Jadi sekali lagi saya ulangi kata Nabi SAW ya, di mana saja ada satu perkumpulan atau ada satu majelis ya, tetapi lam yadhkurullaha fihi, tidak menyebutkan asma Allah, tidak berzikir kepada Allah. Jadi makna zikrullah itu banyak, kata para ulama. Zikrullah itu bisa dengan baca Al-Quran, bisa juga bersolawat ke atas Nabi, ataupun membaca Al-Quran, tasbih, bahkan termasuk dalamnya thalabul ilmi. Jadi apapun perkumpulannya, kalau tidak menyertakan Allah Subhanahu wa taala dalamnya, walam yusallu ala nabi, dan juga tidak menyertakan sholawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, illa kana alaihim qirratun, maka mereka tidak akan mendapatkan apa-apa. Menang gorengan nama ayah, kopi nama ayah, kue nama ayah gitunya. Tapi naon? Illa kana alaihim qirrah ya. Maka qirrah khosarah ya. Jadi tidak dapat apa-apa kecuali hanya mendapatkan kerugian saja. Yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Fa in syaa'a adzabahum, jika Allah mau adzabahum, mengazab ya perkumpulan tersebut. Wallahu alam seperti apa bentuknya ya. Ini Abu Hurairah yang mengatakan wa in syaa'a ghafara lahum, jika Allah berkehendak bisa jadi perkumpulan tersebut ketika mereka bubar dan pulang ke rumahnya masing-masing sudah mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Ini sudah sesuai dengan hadis Nabi yang lainnya yang mengatakan ma istama qaumun fi baitin min buyutillah, itu hadis yang satu lagi itu ya, bahwa majlis istimewa itu memang tujuannya satu sebenarnya, untuk mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Maka mudah-mudahan majlis ini salah satu majlis yang mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Jamaah hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya mohon izin untuk
menyampaikan terkait materi tafsir surat lanjutan dari minggu lalu ya. Jadi pengawasan juz amma ya, juz 30. Anu tos sekali urang sebenarnya kan juz 30 nya. Kamari ngobrol sama Kijam Jami anjeunna ge emang sok ngawas tafsir saya juz amma juz 30. Nah juz 30 mah tos sekali urangnya sok dibaca dina salat kan ya. Baru dake harapal juz 30 mah. Lamun juz nu sanes bisa teu hafal doang karunya ya. Kita hafal ya, kita hafal terus kan. Lalu bisa ada sendiri. Janten eta urang lamun tos terang kana hiji surat, mau urang hafal ayatna, bari geus urang hafal mana-mana itu lebih afdol lagi gitu kan. Lebih bisa merenungi gitu kan. Kalau ngarek nikah lamun tos hafal calonna kan ngeunaheun gitu nya. Geus tahu karakterna gitu kan terus gitu. Pas eta mah. Laju. Janten ieu surat Al-Fil eta nya, surat memang anu Surat gajah. sebut gajah Al-Fil nya. Wa ya suratul Al-Fil wa ya makkiyatun bi isma wa khamsu ayat, surat yang diturunkan di kota Makkah ya. Itu namanya surat Al-Fil yang berarti gajah ya. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum kasfim ma'kul ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil ya. Ayat yang pertama. Fi khamsu masailnya. Alam taro ayat aja. Alam taro. Kalau kita baca di terjemah itu tidakkah kamu melihat gitu kan? Perhatikan gitu kan. Kalau tafsir maknanya banyak. Alam taro. Taro itu melihat ya taro. Kalau di sini alam taro ay alam tukhbar. Apakah sudah sampai kabarnya kepada kamu hai Muhammad? Alam tukhbar. Tentang kabar. Jadi biasanya Allah menerangkan kejadian satu kaum itu untuk menjadi iktibar. Namun aya kejadian zaman baheula eta urang zaman nu kuari kudu nyaho naon sebab akibatna gitu kan. Pasti akan terulang gitu kan. Wakil alam ta'lam. Yang pertama alam tukhbar, apakah sudah sampai beritanya terkait kisah Raja Abraha itu yang dimusnahkan Allah Subhanahu wa taala. Ya, makanya sampai saat ini alhamdulillah sudah 1400 tahun belum ada lagi cerita terkait orang yang berani menyerang Ka'bah gitu kan. Sehingga nanti Yahudi jeung Nasrani geus maca kitabna eta. Urang ulah macam-macam nyerang Ka'bah eta urang. Soalna saya kejadian baheula mengenaskan gitu kan. Makanya nyerang mah moal sigana tapi luka. Awal mah ya. Ngirimkeun produkna mah bisa meureun. Doang McDonald meureun nya. Doang KFC mah aya di Ka'bah gitu di harapan haramnya. Alkohol segala macam. Tapi lamun nyerangna mah wani nyerang nama. Nyaho nih baheula bakal disiksa Allah Subhanahu wa taala di dunia ya. Waqi alam ta'lam, apa kamu sudah tahu hai Muhammad? Wa qala Ibnu Abbas alam tasma. Karena Ibnu Abbas menambahkan alam tasma. Apa kamu sudah mendengar gitu kan. Jadi untuk mentaukidkan satu berita kebenaran itu tiga yang perlu sampaikan. Nges nguping habara tacan. Lamun pura-pura pikun tanya deui alam tasma, nges ngarenge tacan gitu kan. Lamun campam deui alam ta'lam, terus terang tacan gitu kan. Jadi tegaskeun itu kan. Supaya apa? Ini kurang kalimatnya. Walatu istifhamnya. Kalimat istifham pertanyaan. Wal makna takrir, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala tidak main-main menyampaikan kabar tersebut khobarun azim ya. Kabar yang sangat agung. Yang agung, kabar yang sangat penting ya. Jadi Nabi harus tahu, ya Nabi harus tahu seperti itu ya. Wal khitab lin Nabi SAW, bahwa khitab ini ditujukan kepada Nabi Muhammad SAW walakin am, tapi buat umatnya kan. Ashabal fil bimana afyal wa fuyul wa filah. Qala Ibnu Sakit la taqul afila wal unsa filatun wa sahibu afyal. Jadi ashabul fil itu adalah mereka para tentara yang memang menjadi hina gara-gara membawa gajah ya, ashabul fil ya, para pembawa gajah ya, ashabul fil. Wa sahibu afyal. Qala Sibawe ya juzu an yakun aslun fil fu'lan ya. Di ashabul fil ya. Sanian kisah ashabul fil wa dzalika anna Abraha bunyal Qulais bisona wa ya kanisatan lam yuro misluha fi zamannya bisainna abdi ya. Jantan anu nyebabkeun kunaon eta ashabul fil diserang ku burung ababil ku sabab hiji perkara nyaeta Raja Abraha pernah ngabangun gereja kanisa eta nu aya di Yaman. Jadi namun kuari cenah Yaman kasebut negrina para habaib, kuari habaib ge. Baheula mah keur sakaca Nabi diutus negrina orang kafir, ngabangun gereja segala macem.
Bahkan di Mesir eta aya di Bukit Turisina aya hiji gereja urut ketinggalan zaman Firaun gitu kan. Jadi geus aneh tadi Arab baheula sacan para nabi turun terus aya teh gereja. Dan ternyata Raja Abraha nyeun gereja anu pang bagusna pang mewahna. Jadi dalam zaman kuari meureun doang masjid Atin di TMI teh nya. Tina granit, tina marmer, tina mutiara, tina emas segala macam. Nganu nyeun masalah eta aya hiji Baduy, budak Arab Baduy eta. Datang kadinya ngising gitu kan. Makanya berpaduinya jadi ada ayat Baduy. Di Arab Baduy itu kan bukan Arab berpendidikan. Namanya Baduy ya begitu, kayak di kita kan Baduy kan pedalaman ya. Di sana juga ada Arab Baduy. Ada Arab Baduy, ada Arab Hadori. Kalau Arab Badawi itu Arab leuweung gitu, di lemah kampung lah teu nyawa naonnya. Ada Arab Hadori yang di perkotaan, yang punya pendidikan gitu kan. Jadi ada pun ada seperti itu. Bahkan di Mekah itu diabadikan kampung Badawi itu, ada di tengah-tengah ini Mekah itu. Berarti orang Sunda Pak ya? Gimana Pak? Orang Sunda berarti ya? Sudah Indonesia. Iya. Iya. Itu mah Iya. Arab asli meureun. Ini mah kebenaran bae di urang aya kalimat Baduy Pak. Memang karena sok aya bener aja urang Arab jeung Sunda teh sok panggih bae. Munasabah teuing aya munasabah na kamus Arab eta kan. Jadi kebenaran bae gitu nya. Panggil Pak. Panggih bae meureun. Ilmu agama. Jadi kalimat Baduy, Badawi, Arab Badawi itu dari kalimat Al-Badiyah. Badiyah itu lembah. Lembah teh nang urang mah sebutna lembah teh. Orangnya. Lebak. Nah, jantan seueur-seueurna budak Arab jero eta cicingna di lereng-lereng bukit-bukit teh kos kitu lah. Jadi Badawi jauh ka mana Pak? Jauh ka mana? Lamun di urang bodan doang nasi. Baduy. Jauh ka mana gitu. Baduy. Ya, Badawi sebutnya kan. Baduy. Badawi. Ya ternyata di si budak Arab Baduy eta ngising kotoranna dicolekeun kana dindingna bukan. Kurang sebab hewa si Arab Baduy itu. Kurang sebabna eta Raja Abraha ngabangun gerejana teu tulus. Lain jeung ibadah Nasrani. Ku sabab ngadenge Ka'bah rame kuno ngadatangan. Karena dulu itu sebelum disyariatkannya salat 5 waktu, Ka'bah itu sudah rame duluan di zamannya Abdul Muthalib itu. Banyak yang berkunjung ke Makkah itu ke Ka'bah. Karena dulu kan orang jahiliyah itu orang Quraisy itu kan sebelum masuk Islam kan mereka tawaf juga di Ka'bah. Tapi bari nyembah berhala teh ya terus. Eta rame bae teh di Mekahnya aya naon horeng aya Ka'bah. Eta bener Raja Abraha nyaingan. Lamun zaman kuari mau aya wisata teh nya rame jeung deui wisata gitu kan. Entar dihancur. Nah eta jadi Allah mere pelajaran naon? Ieu jelema bodoh itah eta kita mere pelajaran ka si raja eta. Jadi jelema bodoh nyaho namun si raja ieu niatna teu bener hayang nyaingan. Supaya ulah jadi budak Yaman teu kudu ka Mekah deui lamun hayang tawaf. Jadi geus aya gereja gitu kan. Nah eta lah. Diisingan teh ku budak Baduy Arabnya. Atuh marah eta si Raja Abraha marah. Mana tempat malamnya? Ieu cenah nalunjak si Arab Cina. Cuma cepat hilikan. Orang ti Quraisy di Mekah nih kan. Atuh marahna ka kabehan we kan. Geus hancurkeun eta Ka'bahna kan. Marahkeun eta lah apa? Kuda apa? Gajah-gajah ya. Afil. Hancurkan sekalian ya Ka'bahnya. Iya. Sanian ya. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil ya. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil ya. Jadi itu salah satu sebab kenapa surat Al-Fil ini diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai pelajaran ya. Wa kan Abraha rajulan haliman, tsumma madha Abraha ala wajhi dzalika yuridu ma kharajalahu hatta idza kana bi ardil muqassam urin Nufayl bin Hudaybiyah. Wala mahamma bi qatli qala Nufayl ayyuhal malik la taqtuni fa inni daliluka bi ardil arab ya. Falamma nazal Abraha bil Mughammis basa ila min habas suqalu aswad bin Maqsud ala khairil lahu hatta inta ila Makkah. Maksudnya jalan itu dari dia ke Indonesia. Kagahung gimana? Dia main kasar. Dari pagi itu jam berapa ya subuh Kita itu saya agak papak kita. Agak papak ke apa itu. Jadi Abraha ini dia mengutus pasukannya berhenti di satu kampung tempat persinggahan untuk memberikan strategi terkait peruntuhan Ka'bah ya. Namanya Al-Mughammis ya, kampung Al-Mughammis ya. Al-Mughammis ya. Makanya ada syekh di YouTube itu
namanya Al-Mughomisi itu yang kalau tausiah tuh nangis terus. Itu Al-Mughomisi dari kampung Mughomis. Kampung Mughomis itu satu kampung di Mekah. Tempat kejadian itu, tempat kejadiannya Ababil menurunkan batu hitam dari api neraka ya, seperti itu. Jadi dalam hal ini memang ketika Abraham menyerang Makkah itu, di situ ada yang menjadi pabeasannya, diulang namanya pabeasan. Namanya Abdul Muthalibnya, kakeknya Nabi Muhammad SAW, dan kejadian ini 40 tahun sebelum Muhammad dilahirkan. 40 tahun seancang kanjeng Nabi SAW lahir, eta kejadian Ashabul Filnya, kejadian Ashabul Fil ya, seperti itu. Jadi sebelum lahir Nabi Muhammad ya. Sebelum lahir Nabi Muhammad SAW, jadi udah ada tanda-tandanya seperti itu. Waalaikumsalam. Tahun sebelum lahir. Datang Pak Ketua. Kalau dan di mana ya? Di mana kan gitu? Ini mah ini. Aku jauh itu 70 lagi. Kudu apa panggung helang ya. Ini ada obat eta. Sareng istri Pak. Iya, istrina. Kurang iya. Iya. Inna Abdul Muthalib Sayyidu Quraisy. Nya eta Abraha eta berhadap dengan Abdul Muthalib Sayyidu Quraisy-nya. Sayyidu Quraisy teh pabeasana lah di Quraisy eta. Gitu. Jadi bapak kota kanjeng Nabi eta pabeasana Quraisy-nya. Jadi mau dihormati segani. Wa sahibu aini Makkah, anu boga cai di Makkah. Jantan anu boga sumur cai lah di Makkah. Lamun di Cikormo eta mah nya lamun jarah-jarahna saling boga cai kasepuhan kan. Jadi orang yang ke Makkah itu disuguhi oleh Abdul Muthalib, namanya di gurun pasir kan. Jantan baheula lama kasebut lamun urang boga sumber cai eta pangbunghara jelema tah, bukan sumber cai. Duka ieu namanya. Ayeuna mah nu pangbunghara teh Beunghar eta, Ustaz. bulan Ayeuna di beunghar mau jalan saya mah. cai mah nya boga eta teh anak tah. Pabrik galonnya, pabrik galonnya. Wa yut'imun nasa bisal wal wuhus. Jadi memang Abdul Muthalib orang yang dermawan di Mekah. Semua orang yang datang ke Mekah untuk tawaf di Ka'bah semua dijamin oleh Abdul Muthalib, disuguhan. Jadi gratis gitu, cai segala macam dijamu oleh Abdul Muthalib ya. Jadi memang luar biasa keturunan Nabi Ibrahim alaihissalam kan. Jadi Nabi Ibrahim itu dijuluki sebagai nabi yang paling menjamu para tamu-tamunya gitu kan. Jadi turun menurun. Jadi keturunan daripada Nabi Ibrahim itu yang sekarang Bani Quraisy itu memang mereka terkenal dermawan dan suka menyantuni para pendatang tamu. Jadi makmur terus sampai sekarang gitu kan. Jadi sebenarnya yang sekarang diminum oleh para jamaah umroh itu di sekitar Masjidil Haram itu memang dari keluarga itu, dari Abdul Muthalib itu kan. Jadi raja mah cuma ini aja yang fasilitasi gitu. Jadi luar biasa. Jadi ngocor terus ya airnya ya, lancar ya. Wal wuhus fi rusul jibal. Bahkan Abdul Muthalib itu kebaikannya bukan hanya dirasakan oleh para tamu Allah ataupun tamu Ka'bah, bahkan wuhus, bahkan binatang-binatang buas yang hidup di sekitaran gunung-gunung di Mekah itu dijamin ininya makanannya sama Abdul Muthalib. Jadi satwa-satwa wuhus itu kan daripada jamak wahsun, binatang buas, sarigala, singa, maung segala macam menghirup di jibal eta dijamin ku anjing. Buka kumaha teknis sama teh apal ya. Duka di paraban kieu, duka di alun-alun. Jadi saking dermawana, saking mahmurna eta binatangnya teu kalaparan hari tadi Mekah gitu. Di gunung-gunung Luar biasa. jadi jangan alungkeun nya. Bapak lamun pernah ka Mekah nya kapukeun kayak sabil teh sabil. Lamun musim haji eta biasanya jamaah haji di Padang Arafah, di Mina, di Musdalifah eta aya mobil kontainer teh panjang. Mobil kontainer teh nya anu panjangna sampai 20 meter. Eta isina kan daging kabeh eta, daging hayam. Kamu jamaah haji Pak. Sangu catering di lempar-lemparkeun. Hadi sodakotun min ali naon gitu. Eta sodako eta Pak, sabil sebut Pak. Tuh ieu teu ka emam teu ka wadah eta. Jamaah urang mah yang hiji nyokot di ini. Diwala kana koper Kamar ada. diwala kana koper di mau kana maktabnya pasti timbang. Waduh ieu macam mau bisa naik kapal aja. Hiji bae teman. Di sanak Pak. Diaturkeun dulu. Bahasa Indonesia mah. Atuh kana jeruk teh jeruknya karoneng eta Pak. Oh gratis apa gitu mah. Diwadah kana koper berat. Oh iya balain teh Sawah kan enak lucu. Tinggal kahayang. Mahmud itu mah masalah. Rawi ieu mah. Ini bukan top ini segala Ya. Jatan eta dicombok ku Abdul Muthalib wa qad asaba lahul malik nyatai ba'ir. Dicombok ku Abdul Muthalib wayana ulah macam-macam ieu kana Baitullah nya.
kula gaduh onta seueur hayang sabaraha sorangan. Eta dibere DP 2 nyatai bair 200 onta. Ye 200 onta cokot balik ka Yaman. Ulah sok ora datang ka Mekah jarang Ka'bah gitu nya. Jadi niatan sakabaca ku Abdul Muthalib eta mesti dibejaan lah. Cacan katula. Eta dipasian DP Pak 200 ekor unta. Raja eta Abraha itu dikasih ya. Ya waqad atau ya. Waqad asbaru malik nyatai bair. Jadi eta barudak pasukan eta di kampung Mogomis diberi 200 ontang segera dari onta geura pencitan geura panggang supaya sebeubeuteunan nya saya tahu orang negosiasi gitu kan. Jadi Abdul Muthalib itu ahli negosiasi beliau. Jadi ahli negosiasi dan hartanya banyak gitu kan. Jadi raja itu dihadapi ya. Jadi sebelum azab Allah turun itu memang dikasih dijamu lah gitu. Sacan paralek diberi lah dahar itu kita sebut gitu ya. Maksudnya sama kan. Kalau ada mau juga. Ini apa nak itu ya diberi dahar tonjok banget. Nah. Bener babil. Mana-mana sama itu. Ya. Saya itu tidak bina itu. Cuma qala terjemani kalau kullahu hajatuka faqala lahu dzalika terjemahan faqala hajati an yarudda al malik niata bair ya asoba ahli fala maqala dzalika qala bal terjemani kullahu laqad kunta ajabtani hina raituka thumma qad jahitu fika hina kalamtani atau kalimani fi mata bair ya wa tatruku baitan wa dinuka wa dinu abaika qad jitu lihadni la kalim fihi qala Abdul Taib ini ana rabbal ibil wa inna lil baiti rabban ya saya menahu cek Abdul Muthalib mangga bae tas cokot 200 ekor sapi ya sapi abdi nu tua saya ada tuannya onta gitu kan sedangkan Ka'bah sudah ada tuannya gitu kan jadi Abraha eta tidak mau menerima negosiasinya Abdul Muthalib kula teu butuh 200 ekor unta urang hayang Baitullah cenah kan hayang eta nu diincer gitu kan cek Abdul Muthalib ieu onta anu gaduna abdi tapi eta Ka'bah aya nu gaduna gitu kan jadi geus dibejaan ku Abdul Muthalib kan gitu kan ya jadi kula mah hayang ka Ka'bah hayang ngahancurkeun cek Abraha kan begitu ya ya Itulah dia. jadi lamun sorangan macam-macam eta nyerang Ka'bah bakal dicegah ku nu bogana ya nah cek Abraha maka nal yang naumini sa nu bisa nyegah urang eta cek Abraha yang naudzubillah qala anta wa dzaka faroda alai bilhi ya anta wadaka wa ansarafa Abdul Muthalib ila Quraisy ba'khbar al-khabar wa amar bil khuruj min Makkah cek Abdul Muthalib ya jelema deugel ya raja yang ngalunjak cenah ka Allah Subhanahu wa taala balik ka Makkah ngahabaran hei urang kabehan keluar cenah mulai dari kabeh jadi Abdul Muthalib ngabejan ka penduduk Quraisy ulah di dieu kuarima keluar heula gitu kan saya sinyal ya saya sinyal di Gusti Allah Subhanahu wa taala kan wa akhbarum al-khabar diberi kabar ku Abdul Muthalib ka umat Quraisy supaya keluar heula di Makkah wa amarum bil khuruj min Makkah wa taharruz fi syabil jibal wa syab keluar geura ti kota Makkah wa taharruz cuan ulah aya di gunung-gunung wa taharruz fi syabil jibal geura narai ka gunung geura asup ka lembur-lembur jadi memang kejadiannya itu di hamparan ladang Makkah jadi sekitaran Ka'bah itu kan hamparan ya jadi si Quraisy ini sama Abdul Thalib supaya nyingkir ka gunung geura narai ka gunung bakal aya kejadian ya takhawufan alaihim ma'aratul jais summa qala Abdul Muthalib fa qada bihal kasbul Ka'bah wa qama ma'ahu nafar min Quraisy yad'una Allah yastansu jadi saencana eta barudak lalumpatan ka pinggiran gunung Abdul Muthalib ngadoa di pintu Ka'bah wa yastansu ala Abraha wa jundahu fa qala Abdul Muthalib wa huwa akhidun bihaqi babil Ka'bah ya jadi eta Abdul Muthalib ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala di hadapan Ka'bah makanya belum lama ya terjadilah jadi ketika orang Quraisy dievakuasi semuanya ke gunung-gunung. Abdul Muthalib juga berdoa di situ. Udah mereka pergi, udah wal amru bainahum. Jadi perkara selanjutnya itu antara Allah dengan Abraha saja gitu kan. Ya, terjadilah itu yang namanya ya apa? Farsal alaihim tayron min ababil. Tayron ababil ya. Tarmim hijaratan min sijil. Jadi tayron ababil eta burung ababil eta cek para ulama tafsir eta manuk anu memang aya dua versi. Hiji manuk memang keluar ti jero laut dia teh manuk kalau tina laut nu kadua manuk nu hirupna di antara langit jeung bumi bisa ngunikeun ku Allah eta kumaha ciri-ciri eta manuk memang lam yaro mislaha qabla wa ba'da can aya nu ningali bentukna ngan cek para ulama leherna panjang terus huluna hideung patukna beureum eta ka mana lamun hiber mau batu
batu dina ieu nah batu dina Sundota jeung dina ieu na dina sukuna eta ya. Jadi eta batu eta memang terus dipanaskeun di nari jahanam ya, di neraka jahanam. Jadi teh nu nyanak nu sambut nyanak buat batu eta. Karena anu ababil ya seperti itu. Jantan parsala lain karena babil ya, bajalon ka asfim makul ya, hatta qadimu bi sona wa mislu farhut ta'ir ya. Jadi mereka itu Jaisul Abrah itu tentaranya Abraham itu ketika diserang oleh burung ababil itu mereka kembali ke Yaman dalam keadaan tutung farhut ta'ir. Doang manuk mesti panggang teh apa? Ya. Anu hirup keneh bari ka Yaman, kan suang tutung kitulah kayana. Jadi anu pang selamat-selamat eta tentara Abrah eta geus tutung wong kitu kayana. Balik ke lemburan geus tutung awakna gitu kan. Anu hari takana binasa malah langsung hancur itu kan, hancur lebur. Saking panasna. Bahkan eta diriwayatkan kepada tafsir saking panasnya batu tersebut itu para tentara Abrah itu mengeluarkan nanah dari dagingnya. Keluarkan nanah. Kan leutik batu napa leutik. Doang batu jumroh. Leutik. Kan lamun askon awakna kan ledeh terus ka handap. Doang daun anu digel ku ieu teh. Hileutnya. Baluleut teh nya, tapi da baluleut. Eta kusum kitulah ku Abdul Muthalib geus ieu bawa bae onta segera balik gitu kan. Hayang ka Ka'bah we yang Ka'bah ngajeng Ka'bah gitu kan. Jadi Abrahah itu dia tidak ingin mengambil hartanya Quraisy. Dia cuma satu obsesinya, kumaha tak Ka'bah hancur. Teu beuki kana eta nama, teu beuki kana pakaian nama. Doang Mongol kan tentara Mongol eta. Eta Mongol kos kitulah, holakokan teh ya. Ngahancurkeun Baghdad, ngahancurkeun Damaskus eta. Ngahancurkeun hayang ngarusak kitab-kitabna. Kalau Bapak belajar ilmu tarikh Islam itu nya, sejarah Islam. Eta menyebabkan kunaon kuare Eropa maju, eta ilmuna ti urang keneh, Pak. Dia ilmu ti Baghdad baheula, cokotan kumaha eta kali itu. Eta diserang ku Mongol gitu kan. Eta Mongol kan nyerang Baghdad, nyerang Damaskus teh. Julman kabeh parehanan kitabna dibawa leuman kabeh kemaina. Geus mehan berarti teu lempang deui gitu kan. Lamun Amerika mah kan nyerang Baghdad, hayang pakaianna. Dipaehan jelmana dicokot minyakna kan seperti gitu kan. Jadi masing-masing musuh Allah itu macam-macam karakternya kan seperti itu. Allah Ta'ala alam alam bisawab ya. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala ya. Barsala alaihim qala muqad kana amru fil qabla barsala alaihim tayran ababila tarmihim ya bihijaratin min sijilin ya lahum ka'asfim ya warsala alaihim tayran ya qala Sa'id bin Jubair kana tayran minas sama ya ababil itu adalah burung dari langit lam yura qablaha wala bada misluha ya camparah di dulu khusus sage, jadi memang manusia aneh gitu kan ya. Hijaratan min sijil yang hijaratan min tin tubihat binari jahannam. Jadi batu sijil itu adalah batu yang memang dari tanah tubihat binari jahannam, tapi dibeuleuh di neraka jahanam. Nyokotina bumi dibeuleuh neraka jahanam. Jadi dari tin itu kan tanah dibeuleuh pakai neraka jahanam. Batu itu batunya gosongnya. Jadi tanah eta lamun dibeuleuh ku seuneu panas eta pastina ge hurungnya aya seunean ya. Maktubun fi asmaul qaum. Jadi batu ini diambil dari tanah, dibakar di nari jahanam. Kemudian maktubun fi asmaul qaum. Dina hiji batu hiji ngaran. Ieu batu jeung si fulan, ieu si fulan, aya ngaranna ieu. Jadi moal salah alamat. Ieu jeung Abraha, ieu jeung saha anak buahna. Jadi alamatna. Makanya dalam surat Al-Mutaffifin itu kan wailul mutaffifin alladzina idza taru 'alan nasi yastawfun. Iya. Wa innal fujar la fi jahim ya. Ya wa innal fujar la fi jahim. Orang fujar ya. Jadi budak kafir eta di neraka jahim eta di neraka anu 7 lapisan pangkrak dasarna. Hideung eta di nasara dina kerak neraka eta geus aya ngaran asmaul kufar. Jadi budak kafir eta geus aya ngaran apa? Geus booking teh lagi. Ieu jeung si Michael Jackson sama. Maktubun fiha asmaul kufar. Yang naudzubillah ternyata Allah Subhanahu wa taala memerintahkan malaikat untuk mencatat nama-nama orang kafir tersebut. Jadi masing-masing mereka sudah ada kaplingnya ya. Makanya juga batu sijil juga udah ada nama-namanya. Jadi nggak salah alamat. Jadi mau sampai eta manuk ngalemparkeun nata batu salah sasaran gitu. Tepat. Yang si gitu. Gitu ya. Jadi karawi mah dulu karawinya. Mana ya? Sudah ya.
Min sijil minas sama wa ya al-hujaru alati nuzlat ala qaumi Lut. Nah, ternyata batunya juga pernah diturunkan kepada Nabi kaum Nabi Lut. Yang dijungkir balikin. Ya. Jadi batu ini pernah diturunkan kepada kaumnya Nabi Lut, kaumnya Sodom ya. Kaumnya yang LGBT ya. Laki-laki suka dengan laki-laki, perempuan dengan perempuan. Seharusnya kalau kita kaum yang berakal, kita ngambil itibar, ngambil ibroh pelajaran. Jadi jangan sampai ada LGBT itu juga bisa mendatangkan murka Allah ya. Makanya kita harus mengambil pelajaran di mana ada bencana yang luar biasa. Jangan sampai kayak BMKB selalu mengatakan ini fenomena alam gitu kan. Tidak pernah mengatakan bahwa ini adalah azab dari Allah gitu kan. Jadi kalau ada bencana di mana gitu kan, di luar logika kita gitu. Jadi analisa manusia ini logis gitu kan. Nah, kita harus ngambil ke situ hikmahnya. Apa hikmahnya gitu kan. Barangkali ada satu kemaksiatan kan kata Nabi SAW kan, innallaha, kata Umar bin Abdul Aziz kan, innallaha la yu'adzibu la yu'adzibul khosoh la yu'adzibul amah bi amalil khosoh. Allah itu tidak akan menyiksa ataupun memberi bencana kepada kaum minoritas gara-gara perbuatan kaum mayoritas gara-gara perbuatan kaum minoritas. Walakin idza dhaharul fasad al ma'asi falam yunkiru bihi istahaqqa alimul adab, kata Umar bin Abdul Aziz ya, khalifah yang setelah kelima itu. Jadi kata beliau, Allah SWT tidak akan menimpakan satu azab kepada mayoritas gara-gara perbuatan segelintir orang. Walakin idza dhaharul ma'asi, akan tetapi ketika kemaksiatan merajalela sudah nampak, walam yunkiru bihi, dan mereka semuanya membiarkan, tidak mengingkari bahwa itu adalah rusak, istahaqqa alaihimul azab, maka berhak mereka semuanya mendapatkan azab yang sama. Jadi si eta anu ngalakukeun urang kena imbasna gitu kan. Atau si eta anu ngalakukeun urang cicing bae gitu kan. Nah, ini ada dalam kitab Tanbihul Ghafilin ya. Bab al-amru bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar. Jadi memang kalau amar ma'ruf nahi munkar tidak dihidupkan dalam kehidupan sosial, itu tinggal tunggu azabnya saja gitu kan. Jadi hidupkan masing-masing gitu, misabodo bae gitu. Jadi memang misabodo bae lah, masing-masing bae lah ya. Lain dosa kulain, nah itu ternyata nggak boleh itu. Kenapa? Karena ketika azab turun, orang kena bae, kena keneh bae gitu kan, seperti itu ya. Begitulah ya, batu sijil, batu yang pernah diturunkan kepada kaum Nabi Lut ya. Raja alahumnya min sijil ayam mimma kutiba alaihim an yu'adzibu bihi mustaqun minas sijil waqad madul qaul ya. Jadi neraka sijil ya. Jadi batu yang diambil dari neraka sijil, neraka yang memang sudah ada setannya, sijil ya. Qala Ikrimah kana tarmihi bi jarati maha fa idza sabahadum hajar minna kharaja bil juhdari lam yurad qabla dzalik yawm wa kana al hajar kal himaso wa fawqa ada apa wa fawqa di adasa. Qala Ibnu Abbas kana al hajar idza waqa ala hadim nafita jildihi fa kana dzalika awal judri ya. Jadi dia itu seperti biji adas, itu segede kacang hijaunya. Letik padahal letik ya. Letik tapi menghancurkan ya. Letik padahal kacang hijau ya. Ya. Tarmihim bitta li ta'nis jamatut thahir ya. Yarmihim bil ya yarmihimullah wa qala al-a'raj wa talha yarmihim atau tarmihim yarmihimullah. Jadi burung ababil ketika melemparkan musuh-musuh Allah itu, Allah sendiri yang mengawalnya. Makanya kan dulu para ulama kita kalau ada musuh-musuh itu kan kita disuruh meniupkan bacaan wa ma ramaita id ramaita walakin Allah rama. Lamun kaya di udah ku anjing eta. Geura bae bacakan batuna. Wa ma ramaita id ramaita walakin Allah rama. Baledokan kana anjing. Jadi kayak eta Allah nu maledokeun lain urang gitu kan. Jadi karasakeun nyurina nama mana kayak eta urang teh karasakeun naon. Itu ayat berapa tuh? Surat 8 8 ya. 8 ya. Ayat? Nanti 8. Wa yajuju an yakuna rajan ila khairi di khuluya min alamat ta'nis. Jadi lempar kami kan pada jam normal kan Pak. Ngedag ya. Terakhir pajalon ka asfi makul jalallahu ashabal fil kabaraki zar'i idza aklatu dawab doang daun-daun anu geus di daerah ku hileud. Masyaallah. Waramat bihi min asfal ya.
dibalangkeun diandapkeun sampai ka parabat bihi min asfal shibhun taqattu aw soliha bitafaruqin ajzaihi. Jantan yang unik itu daripada batu ababil itu, ketika batu itu dilemparin ke kakinya, ternyata batu ini naik ke atas karena huluna. Jadi batu katinjek ku tentara Abraha, pas ke katinya ke batu, kayak si batu naik ke luhur. Bolong eta ka luhur jebol karena huluna eta. Karena itu memang batu neraka yang namanya. Masya Allah. Jadi batu aktif itu namanya. Kabur lah mati. Jadi sekali naik. Hidup dulu ya. Hidup sekali. Oh hidup dulu ya. Yang tak hidup dulu. Cuma tak doang. Kayak cinta. Ayo. Masya Allahnya. Ngerinya jadi rumah. Yang jadi lurah gitu. Nah, benar ya Pak. Kalau jadi lurahnya, Wow. Tenang lah. Lamun jadi lurah soleh, ganjarannya loba justru. Amin. Jadi amin amin. segala nama jadi pahala. Jadi intinya nyokotkan Ya. BLT dan lain-lain. Lagi kapan lah. Wayarwi anna lam tusibhum kulluhum lakinna asobat min syaminhum wa qad taqaddam anamirum raja wa syirrimatun latifatun mahu. Jadi memang tidak semuanya memang binasa, ada beberapa yang sama Allah dibiarkan apa supaya mereka kembali ke kampungnya menghabarkan bahwa Allah apa tuanya Ka'bah punya apa mukjizat yang memang menakutkan. Makanya setelah kejadian ini mereka mengatakan orang Sona orang Yaman bahwa Quraisy itu memang punya Tuhan yang melindungi gitu kan. Jadi ayat pangeran nu ngajaga gitu kan. Jadi itulah jadi kenapa tidak semuanya dibinasakan, disisakan sedikit termasuk amirnya gitu kan, apa pemimpinnya gitu, ada yang dibiarkan sama Allah itu untuk memberikan kabar. Ayo nunggu tutung dia masih kan bisa ngomong gitu, cerita ke lembur Yaman gitu. Woi dah kami tarutung ya kami ya. Baik kabian gak usah saan gitu kan, ludes ya. Ya kami ngis tutung ya, wah ulah gak bakal Mekah eta. Makanya sampai sekarang kaum Quraisy itu ditakuti oleh bangsa Arab yang lainnya. Aku lupa lagi wa astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.